Selamat bertemu kembali. Kali ini saya ingin bercerita tentang sejarah penubuhan gereja PCS Kampung Kodong Kandang. Gereja ini diberi nama dengan gabungan dua kampung, yaitu Kampung Kodong dan Kampung Kandang. Dua kampung ini sebenarnya hanya satu kawasan, tetapi dibahagikan kepada dua kampung. Saya akan bermula dengan menceritakan bagaimana permulaan gereja di Kampung Kodong dahulu. Jadi awalnya pada tahun 1984, dua penginjil dari Kampung Liu Tamu, yaitu penginjil Lorin dan penginjil Makujin, telah membawa Injil ke Kampung Kodong. Keluarga pertama yang menerima Injil di Kampung Kodong ialah keluarga ketua Kampung Kodong, yaitu Incik Makuntan dan keluarganya. Ini bermula pada tahun 1984 itu. Penginjil Lorin dan penginjil Makujin dari Kampung Liu dengan berjalan kaki untuk sampai ke Kampung Kodong untuk memberitakan Injil di kampung tersebut. Jadi pada tahun itu, di tahun 1984, penginjil Lorin dan Makujin membaptis Incik Makuntan dan keluarganya, dan keluarga ini menerima Yesus Kristus. Kemudian pada tahun itu juga anggota keluarga Incik Makuntan yang berdekatan dengan rumahnya juga menerima Yesus Kristus dan dibaptis. Keluarga yang menyusul menerima Yesus Kristus adalah keluarga Sulukang Makab, keluarga Makumpas, dan keluarga Mambun. Pada tahun itu mereka seramai 20 orang Kristen yang pertama di Kampung Kodong, yaitu hanya seramai 10 orang dewasa dan 10 orang kanak-kanak. Sejak tahun 1984 sehingga tahun 1993, mereka beribadah di rumah Incik Makuntan yang dipimpin oleh penginjil Lorin dan penginjil Makujin setiap minggu. Pada masa itu, Incik Makuntan telah dilantik sebagai ketua gereja dan persekutuan kecil mereka ini. Selama lebih kurang 9 tahun, mereka beribadah di rumah Incik Makuntan setiap minggu. Seterusnya saya akan masuk kepada latar belakang kekristenan Kampung Kandang. Sebenarnya tidak dapat dipastikan dengan tepat siapakah dan bilakah Injil pertama diberitakan dan siapa yang pertama menjadi Kristen di Kampung Kandang. Karena kampung ini sering berpindah tempat disebabkan oleh penyakit yang mematikan yang menimpa penduduk pada masa itu. Lebih kurang pada sekitar 80-an. Sekurang-kurangnya penduduk Kampung Kandang berpindah tempat sebanyak 5 kali sebelum benar-benar menetap di kampung yang hari ini menjadi Kampung Kandang. Kira-kira dalam tahun 1993 kemudian penduduk Kampung Kandang itu benar-benar menetap di kampung yang ada sekarang. Jadi berkemungkinan Injil tiba di Kampung Kandang juga sekitar tahun 80-an. Juga oleh penginjil Lorin dan penginjil Makujin pada ketika itu. Dan kemungkinan
Keluarga pertama yang dibaptis dan menjadi Kristen di Kampung Kandang ialah keluarga Incik Jawalip Tanggung. Kemudian keluarga-keluarga yang lain itu menyusul menerima Yesus Kristus. Seterusnya saya akan masuk kepada usaha pembangunan gereja awal, yaitu sejak tahun 1984 sehingga 1993. Dalam tempo masa 9 tahun ini, mereka telah berusaha untuk mengumpul dana melalui persembahan mingguan melalui 4 buah keluarga ini yang tidak seberapa. Ini adalah keluarga Makuntan dan di Kampung Kodong sahaja. Kemudian pada tahun 1990 mereka mengumpul dana itu dari mula mereka masuk Kristen, 4 keluarga yang diketuai oleh Incik Makuntan itu sejak dari tahun 1984. Kemudian pada tahun 1990 Kerajaan Negeri Sabah telah membuat perumahan untuk penduduk Kampung Kodong kira-kira 300 meter dari rumah Incik Makuntan, di mana perkampungan baru itu lebih dekat dengan jalan raya yang pada ketika itu hanya jalan balak. Rumah-rumah yang disebut perumahan oleh penduduk kampung ini siap sepenuhnya pada tahun 1991, di mana ada beberapa rumah khusus untuk penduduk kampung. Rumah yang dibina oleh Kerajaan Negeri Sabah ini adalah rumah yang lebih baik, yaitu diperbuat daripada papan. Kalau sebelumnya itu penduduk kampung hanya menggunakan atau membina rumah mereka itu dengan kayu bulat dan atap dia itu nipah. Tapi perumahan baru yang dibina oleh kerajaan itu dibina daripada papan dan beratap zinc. Jadi itu lebih baik daripada rumah sebelumnya. Kemudian pada tahun 1992 ada 2 keluarga telah berpindah ke perumahan baru ini, yaitu keluarga yang baru menikah. Ada 2 keluarga yang baru menikah. Yang pertama pindah ke perumahan ini yang baru dibina dan siap itu, yaitu keluarga Mindungo Manbun dan Kamlan Mungkiah bersama dengan istri mereka masing-masing. Mereka adalah keluarga pertama yang menetap di kampung yang baru ini. Kemudian menyusullah Incik Makuntan dan keluarganya untuk berpindah ke rumah baru ini, diikuti oleh 3 keluarga lain, yaitu keluarga Incik Mambun, Incik Makompas, dan Incik Sulukang. Kemudian pada tahun 1993 penduduk dari kampung sebelah, yaitu Kampung Kandang, dan jarak Kampung Kandang dan Kampung Kodong ini lebih kurang dalam 500 meter. Tapi kampung yang sebelumnya tuh di Kampung Kandang itu yang berada di bukit lebih kurang dalam jarak 1 hingga 2 km begitu. Pada tahun 1993 itu penduduk Kampung Kandang turun dari bukit dan berpindah rumah ke perumahan yang telah siap juga itu. Ada di antara mereka yang bercampur dengan penduduk Kampung Kodong, dan ada yang berada di Kampung Kandang baru yang bersebelahan dengan Kampung Kodong, yang juga dibina perumahan sama. Dan di sebelah Kampung Kandang itu ada rumah panjang baru yang dibina dengan papan dan beratapkan zinc.
Kampung Kodong dan Kampung Kandang ini hanya dipisahkan oleh sebuah bukit kecil sebagai sempadan kampung. Tetapi hanya Kampung Kandang yang mempunyai rumah panjang yang dibina daripada papan oleh Kerajaan Negeri Sabah. Seterusnya kita akan melihat persekutuan baru dan pembinaan bangunan gereja PCS Kampung Kodong Kandang ini. Bermula pada tahun 1993, penduduk yang beragama Kristen dari Kampung Kandang bergabung dengan Persekutuan Kristen Kampung Kodong, dan mereka beribadah setiap minggu bersama di rumah baru Incik Makuntan. Kemudian pada tahun 1994, Incik Makuntan dan Incik Mailin Ruminggog dari Kampung Kandang telah memohon kepada kerajaan negeri untuk pembinaan tempat ibadah di Kampung Kodong. Dan permohonan itu telah berjaya dan diluluskan oleh kerajaan negeri Sabah. Incik Makuntan telah berusaha mencari tapak bangunan gereja, dan Incik Jawalip telah bersetuju untuk memberikan tapak gereja di atas tanahnya yang berada dekat dengan jalan raya. Perjanjian telah dibuat antara Incik Makuntan dan Incik Jawalip untuk persetujuan pembinaan gereja di atas atau di tapak tanah yang telah diberikan oleh Incik Jawalip ini. Dan Incik Makuntan telah mengupah ataupun menggaji beberapa orang untuk meratakan tapak gereja dengan duitnya sendiri, hanya menggunakan cangkul. Pembinaan gereja itu siap dalam tahun itu juga, penghujung tahun 1994. Gereja ini siap dan diberi nama Gereja Protestan di Sabah atau PCS Kodong Kandang. Semua orang Kristen di Kampung Kodong dan Kampung Kandang beribadah bersama di gereja ini. Kemudian di dalam hal kepimpinan gereja, sejak dari tahun 1984 sehingga pada tahun 2012, hanya ada ketua gereja yang bertanggung jawab dalam semua hal pentakbiran gereja. Antara ketua gereja yang telah memimpin gereja Kodong Kandang ini ialah Ketua Gereja Incik Makuntan, bermula dari tahun 1984 sehingga pada tahun 1995. Kemudian diganti oleh Incik Mailin Ruminggog dari tahun 1996 sehingga pada tahun 1999. Kemudian diganti lagi oleh Incik Linsai Rumintal yang berasal dari Kampung Jambu yang berpindah ke Kampung Kandang pada tahun 2000. Dan Incik Linsai ini menjadi ketua gereja pada tahun 2000 sehingga tahun 2012. Kemudian diganti oleh Incik Amir Mapiin dari tahun 2013 sehingga sekarang. Bendahari dan setiausaha usaha gereja hanya dilantik bermula pada tahun 2013. Artinya sebelum tahun 2013 semua yang berkaitan dengan pengurusan itu hanya dilakukan oleh ketua gereja. Seterusnya adalah
latar belakang pengembangan gereja. Secara khususnya, penginjilan dari rumah ke rumah tidak pernah dilaksanakan oleh pemimpin gereja sejak dari tahun 1984. Pertambahan jemaat bukan karena penyampaian Injil secara formal, tetapi melalui cara hidup orang-orang Kristen pada masa itu. Keluarga-keluarga yang lain yang belum menjadi Kristen melihat kehidupan orang-orang Kristen itu lebih baik, dan mereka, orang-orang yang belum menjadi Kristen ini, menyadari bahwa kepercayaan paganisme ataupun kepercayaan mereka sebelumnya itu tidak mempunyai harapan untuk keselamatan. Kemudian mereka memutuskan untuk menerima Kristus dan dibaptis. Pada dasarnya bukan orang tua atau ibu bapa yang terlebih dahulu menjadi Kristen, tetapi anak-anak mereka yang belia terlebih dahulu mengikuti ibadah di gereja dan dibaptis. Kemudian apabila mereka balik ke rumah masing-masing, mereka menceritakan bagaimana Kristen itu seperti yang mereka dengar di gereja melalui khotbah. Inilah cara pertambahan jemaat Kristen di gereja ini. Yang seterusnya, saya akan menceritakan tentang bagaimana bermulanya pelayanan di gereja Kandang Kodong. Hanya apabila Incik Linsai menjadi ketua gereja pada tahun 1999, kemudian dialah yang memimpin ibadah, kebaktian-kebaktian di gereja maupun di rumah jemaat. Dia juga yang menyampaikan khotbah. Semasa beliau menjadi ketua gereja, beliau yang melayani dari bermain musik, memimpin ibadah, seterusnya menyampaikan khotbah. Secara perlahan kemudian ada dari kalangan wanita dan belia yang mulai memimpin ibadah minggu. Pemimpin wanita pertama yang memimpin ibadah minggu ialah istri dari Incik Linsai sendiri, yaitu Ibu Hani. Belia yang pertama memimpin ibadah minggu ialah Linsin Rumintal, adik kepada Incik Linsai. Berkaitan dengan pelayanan wanita pula, pelayanan wanita dimulai oleh Sinulomon, istri kepada Mailin Ruminggo, melalui pelayanan dari gereja Liu yang dipimpin oleh Puan Mengurias, Puan Ros Ugung, dan Sinuranggong. Aktiviti tahunan gereja pula secara keseluruhannya pada awalnya hanya ibadah minggu dan caroling semasa Christmas. Hanya persekutuan wanita dan belia yang menjalankan aktiviti caroling pada ketika itu. Pelayanan kanak-kanak bermula pada tahun 2002 oleh Jaina Rumintal, dan saya adalah salah seorang dari murid-murid ataupun kanak-kanak yang mengikuti sekolah minggu pada masa itu. Pelayanan belia. Persekutuan belia sudah bermula sejak tahun 1984, tetapi hanya pada musim Christmas, yaitu aktiviti caroling gabungan Liu Darat, Liu Tamu, dan gereja Kodong. Ketua belia dari kampung Kodong yang pertama yaitu Mindungu Manbun dan Jafar dari kampung Kandang. Pelayanan belia ini hanya aktif pada musim Christmas saja, hanya bermula pada tahun 2011. Kebaktian belia dimulai tetapi hanya pada musim cuti sekolah, yaitu pada penghujung tahun antara bulan November hingga bulan Desember. Pada tahun 2012, Incik Jupin Manbun menjadi pengurusi belia, dan saya sendiri menjadi timbalan
pengurusi belia. Pada masa inilah saya memulakan pelayanan saya di gereja ini. Seterusnya adalah bagaimana Tuhan bekerja di dalam gereja ini sehingga sekarang. Sejak dari tahun 1984, Allah telah bekerja melalui penginjilan oleh Incik Lorin dan Incik Makujin. Kemudian ketika sudah ada bangunan gereja, penginjil sudah mulai bertambah dari kampung Liu, seperti penginjil Makunsil, penginjil Makatam. Jadi ada 2 orang ini yang bertambah melayani di gereja kampung Kodong Kandang ini. Mereka inilah yang melayani di gereja ini untuk menyampaikan firman Tuhan pada ibadah hari Minggu. Mereka bergilir-gilir setiap minggu. Jadi mereka dari kampung Liu berjalan kaki sehingga gereja kampung Kodong Kandang ini untuk melayani. Pelayanan mereka inilah ada banyak anggota baru yang dibaptis di rumah maupun di gereja semasa sudah ada gereja. Kalau sebelum ada gereja itu, penginjil-penginjil ini seperti Incik Lorin dan Incik Makujin ini membaptis anggota baru atau membaptis orang itu di rumah mereka. Hanya apabila Incik Linsai menjadi ketua gereja, kemudian dialah yang dipakai oleh Allah untuk melayani jemaat di kampung Kodong dan Kandang ini. Selain beliau dan keluarganya yang telah berusaha dalam mengembangkan pelayanan gereja, terdapat beberapa orang juga yang dipakai Tuhan untuk mengembangkan pelayanan gereja kampung Kodong Kandang ini, seperti Puan Wailan, Incik Amir, Incik Mataib, dan saya sendiri yang melayani di gereja ini sehingga sekarang. Saya sangat bersyukur karena semua penduduk kampung Kodong dan kampung Kandang telah menerima Yesus Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamat. Walaupun tidak ada penginjilan secara khusus dilakukan di dalam gereja ini, tetapi Allah bekerja di setiap keluarga Kristen yang dapat menjadi kesaksian Injil yang hidup, yang membawa anggota keluarga mereka yang belum percaya menerima Tuhan Yesus. Saya percaya bahwa Allah terus bekerja di antara jemaat gereja Kodong dan Kandang sehingga kesudahannya. Apa perubahan yang terjadi setelah kedua-dua kampung ini ataupun orang kampung Kodong dan kampung Kandang ini menerima Kristus? Mereka tidak lagi terikat kepada penyembahan-penyembahan berhala, dan mereka mulai maju di dalam hal pemikiran dan di dalam hal kehidupan seharian. Terima kasih karena sudi mendengar cerita saya kali ini, walaupun agak sedikit panjang, tetapi saya harap cerita sejarah penubuhan gereja PCS Kodong Kandang ini serba sedikit memperkenalkan kepada kita tentang sejarah khususnya penubuhan gereja PCS di kampung Kodong Kandang. Bertemu kembali kita di dalam masa ataupun video yang seterusnya. Terima kasih, dan kiranya hal ini juga dapat memberikan inspirasi kepada Anda.